Toipytyvõmína umi orekóva parte ko este día tosẽ porãva chupekuéra umi partekuéra, ha péicha avei siempre toñemomba'eguasu nde réra opa mba'e rojapóvape. Nde Ra'y Jesucristo rérape romog̃uahẽ nde oreñembo'e ha heraite rero'e ndéve. Taupéicha. Ko este día jahesa'ỹijóta heta mba'e iporãva. Jahecha haguéicha pe kántikope, jahecháta mba'érepa iñimportantete jagueromandu'a pe resurrección ha mba'épa he'ise. Jahecháta mba'éichapa péva ñanepytyvõ ha térã omombarete ñande jerovia. Péro avei ñapensami, mba'éichapa, mba'épa jahechavéta? Pehendúapa mávapa araka'e umi proféta ra'ykuéra? Mba'épa he'ise umíne péva? Péva jaikuaáta ko estudia reunionhápe. Avei jahecháta peteĩ vidéo ohechaukáva mba'éichapa jahasáramo jepe umi moménto ijetu'uetéva, ñañe'ẽvo pe ñemano térã omano ñandehegui ñande rapichakuéra, ñane familiar, amigos ha hetave mba'e. Jahecháta mba'éichapa péva ikatu ome'ẽ ñandéve peteĩ esperanza porãiterei avei. Jahecháta la irresultado. Así que ñaime invitado ñañatende porã hag̃ua. Ñañepyrũ hag̃ua, ñane hermano Joel Barrios omohesa'ỹijóta ñandéve pe tema Ehupi ne membýpe. Ñahendumína. Ajaposemi peẽme peteĩ porandu. Hesaráipa Jehová umi mba'e porã jajapóva hesehápe, héra rehehápe térã isiervokuéra rehehápe? Oiméne katuete entéro ñaime de akuérdo ke ha'e ndahesarái. Ha jahecha heta vése ñande rekovépe Jehová ndahesaraiha hína umi mba'e jajapóva hesehápe. Avei la Bíbliape jatopa hína heta rreláto, heta experiénsia ohechaukáva upeichaha. Umíva umi rreláto apytépe jatopa hína pe koestedía jahesa'ỹijótava, ha'éva hína pe kuña oiko va'ekue Sunémpe. Ko kuña ndajaikuaáiramo jepe héra, heta mba'e ñaaprende chugui, heta mba'e ñanembo'e. Oguereko heta cualidad iporãitereíva. Jahechamína umi cualidad ha oguerekóva. Segunda de Reyes, capítulo 14, versículo 16 ha 17, he'i péicha. Upémarõ, perdón, Segunda de Reyes 4, 8 al 10. Ya leer. Segunda de Reyes 4, 8 al 10. Peteĩ díape, Eliseo oho Sunémpe. Upépe oĩ va'ekue peteĩ kuñakarai iñimportánteva, ha upe kuñakarai he'i jey jey chupe opyta hag̃ua okaru. Ha ha'e ohasa jave upérupi, opyta katuete okaru upépe. Upémarõ pe kuñakarai he'i iménape, Che ningo aikuaa pe kuimba'e oúva jepi Ñandejára rógape ha'eha Ñandejára proféta. Jajapóna peteĩ koty'i pe terrásape, ha ñamoĩ chupe peteĩ tupa, peteĩ mesa, peteĩ sílla ha peteĩ kandelávro. Upéicharõ, ou jave ñane rendápe, ha'e ikatúta opyta upépe. Jahechaháicha ko téxtope, ajépa ipy'aporãite ko kuñakarai. Ha'e ápe jahecha ke imba'eporã, ipojera ha avei opororresivi porã. Jahecha ke ha'e ndaha'éi ku he'ínteva, bueno, opytáta ógape ha jahejáta chupe avei pe peteĩ lugarsítope. No. He'i ke oprepara ha omoĩ umi comodidad ha'e oikotevẽva, peteĩ tupa, mesa, silla ha avei candelabro. Ikatu hag̃uáicha Eliseo olee Upévare entéro oiméne ojepy'apy. Che, che ejemplo neporãmba jepéva ome'ẽva ko kuñakarai? Ohasareípa Jehovágui ko actitud oguerekóva ko kuñakarai? Jahechami, ha'e ningo ha'eva'ekue peteĩ kuñakarai ijedámava ha iména avei, ha ndoguerekói familia. Mba'épa he'i chupe Eliseo? Bueno, jahechamína upéva, Segunda de Reyes 14, 16 ha 17. Upépe he'i, Upémarõ Eliseo he'i, Ko'ã tiémpope, pe áño oúvape nde reguerekótama nde jyva ári peteĩ mitã'i. Péro pe kuñakarai he'i chupe, Che karai, nde ningo Ñandejára siérvo, anína péicha ndejapu chéve. Upéi pe kuñakarai hyeguasu ha oreko peteĩ mitã'i pe áño sigiénte, pe tiémpo Eliseo he'i haguépe chupe. Jahecha porãiterei mba'éichapa Jehová ovendesi ko kuñakaraípe oguereko rupi umi kualida neporãva. Ndahesarái chugui ha upévare ko kuñakarai orresivi ko'ã mba'e. Péro un tiémpo rire, pe mitã ha'e oguereko va'ekue imemby ou hasy ha omano. Mba'épa ojapo ko'ág̃a ko kuñakarai? Ipochýpa Ñandejárare, Ñandejárare ha ojahéi hese? Nahániri. Uvei ohechauka ambue kualida oguerekóva, ijerovia mbareteha Jehováre. Upévare treinta kilómetro oviaha oho hag̃ua proféta Eliseo rendápe. Ha mba'épa oiko? Bueno, jahechami, Segunda de Reyes, capítulo 4, 32 guive 37 peve. Upépe he'i, Ha Eliseo og̃uahẽrõ guare pe ógape, pe mina, pe mitã omano va'ekue oĩ hína kuri pe tupápe. Ha oike pe kotýpe ha omboty pe okẽ. Ha'e ha pe mitã añónte oĩ pe kotýpe. Ha Eliseo oñepyrũ oñembo'e Jehovápe. Upéi ha'e ojupi pe tupápe ha oñeno pe mitã ári ha omboja ijurúre pe mitã jurúre. Hesa omboja pe mitã resáre ha ipo omoĩ pe mitã po ári. Ha opyta ojepytaso hi'ári. Perdón, ojepyso hi'ári. Ha pe mitã retekue oñepyrũ katu oñepyrũ haku jey. Eliseo ou ha oho pe ógape ha ojupi jey ojepyso pe mitã ári. Ha pe mitã iñatĩa siete vése ha upéi oavri hesa. Upémarõ Eliseo ohenói Guehazípe ha he'i ichupe, Ehenói isýpe. Ha Guehazí oho ohenói pe kuñakaraípe ha ha'e ou Eliseo rendápe. Upépe Eliseo he'i chupe, Ehupi ne membýpe. Ha pe kuñakarai oike oñesỹ ha oñakãityete henondépe, upéi ohupi imemby ha osẽ. Jahecháke ijerovia mbarete rupi ko kuña oho oheka treinta kilómetrope Eliseo. Upéi ou jey hendive ha ohecha mba'éichapa Jehová ipoderóso ha ovendesi chupe omoingove jeývo pe mitãme. Mba'épa ñaaprende? Bueno, ikatu ñaaprende cinco kósa. Primero, mba'eichaitépa ko kuñakarai ipojera. Ha'e ome'ẽ umi comodidad oguerekóva ha oprepara hóga ko profétape g̃uarã. Ndo, no, nopensái mboýpa ogastáta ni mba'eve. Péva avei ñanepytyvõ ñandéve ikatu hag̃uáicha jaguereko peichagua pojera, pe generosidad. Ikatúpa ñande jaipytyvõ ñande rapichakuérape, ñande hermánope, ha avei ikatúpa ñande ñaipytyvõ ambue hendápe, ndaha'éi solamente económicamente. Oikotevẽramo otra cosa avei ikatu ñaha'anga ko kuñakaraípe. Avei opororresivi porã. Ha'e oheka lo mejor ko mba'épe. Ko mba'épe ikatu ja'e ke Guernica Guarani ha'e peteĩ congregación omba'apo porãitereíva. Ajépa, porque ore rojúva akokuehete rohecha porãiterei mba'éichapa ko cualidad peguereko, pepororrecibi porã ha porofelicita. Ajépa. Ha peseíkena péicha, che hermano-kuéra. Avei pejerovia mbarete. Ha'e siempre ojerovia Jehováre ha iprofétare. Ndodudái. Ha'e ndahyeguasúiramo jepe ha ijedáma, lomímonte ojerovia. Omanórõ guare ndojahéi Jehováre, uvei ojerovia. Ñande avei, jahasa jahasáva che hermanokuéra, siémprekena jajerovia ñande Ru Jehováre. Aníkena araka'eve jajahéi hese, níkena jajúramo jahasa heta situasión ivaíva ñañemomombyry chugui, sino todo lo contrario, upépe ñañakarama hatãvéva'erã hese. Ha avei jahecha ke Jehová ndohasareíri hína umi mba'e ñande jajapóva hesehápe. Ojapo haguéicha ko kuñakaraíre, ovendesi chupe oguereko haguére ko'ã kualida. Katuete avei ñanevendesíta ñande ñañeha'ãramo jaguereko ko'ãichagua kualida. Ha pe ipaha ha iporãvéva ha'e hína pe esperanza de la resurrección. Reguerekópa nde nde familia omano va'ekue? Ne memby, nde rajy? Bueno, la Biblia opromete pe jatopáva Job 14, 14 al 15. Jaleemína. Peteĩ persóna omanóramo, ikatu piko oikove jey? Che aha'arõta tódo el tiémpo. Che asegi aja de esklávo aha'arõta og̃uahẽ meve che salvasión. Nde cherenóita ha che akontestáta. Nde katuete rehechaseterei jeýta upe nde rembiapokuemi. Upéicha, che hermanokuéra, javy'aiterei ningo oĩ haguére pe esperanza de la resurrección. Ha ko'ẽrõitéma ha'éta realida. Ikatúta jahecha jey umi ñane familia omanova'ekue, umi sy, túa, oguerekova'ekue imemby michĩ omanóva térã okakuaapámava, lomímonte ikatu jeýta rehecha. Jehová opromete hína ha ha'e ndojavýi. Aguyje mante hermano Joel, osẽ porãitei nde parte. Gracias mante. Ko'ág̃a oroku'i oĩva la Biblia-pe, péva omohesãiñýta ñandéve ñane hermano Ramón Espínola. Jahekamína chendive, por favor, Segunda de Reyes, capítulo 4, el versículo 38. Jajoréta teĩ lector. Eh, hermano Elvis. Upéi Eliseo ou jeýrõ guare Guilgápe, oĩ va'ekue peteĩ ñembyahýi guasu upe territóriope, ha umi proféta ra'ykuéra oguapy hína kuri henondépe, ha he'i ha ha'e he'i iñandu iña iñajudántepe, Emoĩ pe ólla guasu tatápe ha ejapo peteĩ káldo ñamongaru hag̃ua ko'ã proféta ra'ykuérape. Aguyje hermano. Pe porandu jareko en cuenta ko texto. Mávapa raka'e umi profeta ra'ykuéra? Hermana Cristina. Probablemente la Biblia ko texto oñe'ẽ hína peteĩ escuela-re oñembo'ehápe umi profeta térã peteĩ grupo de profeta-re oñopytyvõmbáva. Upéicha. Aguyje hermano. Ha mba'e mba'e vida oraha raka'e ko'ã profeta ra'ykuéra térã umi profeta? Mba'éicha Ifásilpa raka'e chupekuéra? Por ejemplo, Eliseo ou guare, mba'e situaciónpa ojotopa hikuái? Mirna? Upéramo guare oĩakue peteĩ ñembyahýi guasu he'i upépe. Así que ha'ekuéra seguramente ijetu'u vai hendivekuéra ra'e la situación. Upéicha. Ajépa. Ha mba'e ñaaprende chugui? Por ejemplo, mba'e ojapo Eliseo? Eh, Débora? Bueno, ha'ekuéra avei oguerekova'erã peteĩ vida isencíllova, no? He'i. Em, por ejemplo, he'i que la Biblia omombe'u que umi profeta voi omopu'ã hagua hogarã ha oipuru hague ótrogui umi herramienta. Así que bueno, ha avei eh, a veces oñeme'ẽ asignaciones especiales chupekuéra. Así que bueno, ikatu ñaaprende mba'éichapa ñande avei jajapo hína peteĩ tembiapo ijespecialva, no? Ha peteĩ privilegio ha avei ñamohenda ñane tiempo ikatu haguáicha jajapo porã. Upeichaite. Ajépa iñimportante ko información, porque ohechauka ha'ekuéra ohasa necesidad. Pero sin embargo, ojore permiso Eliseo-pe ojapo hag̃ua peteĩ mba'e, ajépa. No hay que abandonante iñasignación. Qué gran ejemplo, ¿no? Pe otro punto, eh, mba'eichagua oroku'ípa retopa nde lectura-pe nepytyvõtava reikuaave hag̃ua Jehovápe ideprovéchota ndéve predicación-pe térã ambue mba'épe. Mba'e ñaaprende ra'e ko lectura asignada ko semana-pe g̃uarã. Hermana Roxana. Segunda de Reyes 3:23 ohechauka que umi moabitas oñembotavy ohechávo pe y, porque he'i que pe kuarahy ohesape pe ýre ha omimbi, ha umi omoabita oĩva pe otro lado ohecha pe y pytãha tuguýicha. Entonces, ohechávo upéva ha'ekuéra oguerovia que umi israelita oñorairõ oñondive ha ojejukopai, bueno, se mataron todos entre ellos, ¿no? Entonces, ogueroviávo upéva ohupyty pe ñemano. Kóva chembo'e que aime hag̃ua alerta ani hag̃ua chembotavy ko múndore, porque umi mba'e porã oñepresentáva ko mundo ha'e peteĩ ilusión óptica o peteĩ espejismo, oguerúta desastre. Upeichaite, aguyje hermana. Hermana Juana. Pe Segunda de Reyes 4:32 en adelante ohechauka jeva mba'éichapa Eliseo-pe oipytyvõ pe mitã omoingove jey hag̃ua, no? Pero ha'e oñembo'e Ñandejárape ha probablemente Jehová rupivénte ajépa pe mitã oikove jey. Péva ohechauka ñande que ikatuha ñaĩseguro que Jehová avei ojapóta ko'ẽrõite upéva umi ñane rembiayhu omano va'ekue, no? Oasegura ñande que jahecha jeytaha ha ko'ág̃a okendeha hína he'iháicha la Biblia-pe, no? Así que jareko peteĩ seguridad ha ikatu jareko pe esperanza. Upeichaite. Aguyje hermana. Hermana Jerónima. Segundo de Reyes 3:14 oichaka ñandéve que Eliseo mismo he'i va'ekue che ha'e hína Ñandejára rérape aju añe'ẽ ndéve pe ejército ruvicha. Así que ñande ko tiempo-pe ñatĩ aĩ ja'e hag̃ua Ñandejára siervoha ha ja'e hag̃ua la gente-pe somos testigos de Jehová. Upéicha ha'ekuéra orrespeta la gente-pe, las testigo-kuéra en especial. Upéicha, aguyje hermana. Hermana Kiara. Segunda de Reyes 4:26 ojehecha mba'éichapa Elías ojepy'apy hague pe sunamítare, ohechávo mombyrýpe chupe oguahẽ hína he'i iñajudántepe Guehazí oho otopa hag̃ua hendive ha oporandu chupe mba'éichapa oime ha'e ha ifamíliape. Upéva ha'e peteĩ actitud iporãitéva ikatúva ñaha'anga, por ejemplo congregación-pe, ñamokyre'ỹramo ha jarresivi mborayhúpe ñane hermanokuérape. Jahechaukáramo jajepy'apyha hesekuéra ndaha'éi umi oikotevẽva físicamente avei espiritualmente. Jaiko hína peteĩ tiempo ijetuetéva ha jahasa heta mba'e vai, upévare iporãite ojepy'apyha ñanderehe ha oreko ñandéve en cuenta. Ñe'ẽ sencíllova ikatu ñanemokyre'ỹ oñondive. Upévare ko versículope aaprende peteĩ actitud iporãva. Aguyje hermana Kiara, iporãve. Hermana Cristina. Sí, cuando leía este relato, ¿no? De Reyes 4, 32 al 37, los milagros que hizo Eliseo. Recordé cómo Marta, la hermana de Lázaro, le dice a Jesús que Lázaro estaba muerto, pero no obstante sabía que Jesús podía hacer algo. Seguramente Marta recordaría este milagro de Eliseo. Bueno, lo que me enseña es que aunque no hayan sucedido cosas que Jehová promete, puedo estar segura que se cumplirán, porque Él nunca falla. Es, upeichaite. Aguyje hermana Cristina. Hermano Javier. Sí, ha jaikuaáke, por ejemplo, Eliseo orekóma peteĩ asignación, no? Ha, pero no obstante, ko'ápe Segunda Reyes 3:11-pe he'i ke ha'e oiko Elías rembiguáiramo. Ha he'íno pe, pe 11 ke oñohẽha ipóre y ojepohéi hag̃ua. Entonces, upéva eh, katu ha'e algo menor, no? Porque Eliseo orekóma peteĩ asignación tuicháva, no? Pero, sin embargo, eh, upéva omyesakã ñandéve que Eliseo oipuru 6 años, no? Eh, ikatupyry ha iñumildeve hag̃ua. Oiko rupi py'ỹinte Elías-ndi, no? Entonces, upéva omoag̃uive chupekuéra ha ikatu oaprendeve Eliseo. Upéva ohechauka avei, no? Que ñande siempre ikatu eh, ñaaprende ha jahecha porã va'erã ñane hermano, no? Que ikatu ñaaprende chugui ha ko'ã mokõi mba'épe, no? Ñande katupyry ha ñane humildeve. Aguyje. Aguyje mante enterovetépe pene comentario. Bueno, aguyje mante hermano Ramón, osẽ de parte avei. Ko'ág̃a jahasáta pe lectura bíblica. Ko'ã ojapóta ñande ñane hermano Javier, oleéta ñandéve peteĩ, ojapóta ñande ti reemplazo. Así que ñahendúta eh, Segunda de Reyes, capítulo 3, versículo 1 al 12 guive. Ha 18 áño ogoverna haguépe Jehosafat, rréi de Judá, Acab ra'y Jehorámgui oiko rréi de Samáriape ogoverna hag̃ua Israel. Ha doce áñore ogoverna va'ekue Israélpe. Ha'e ojapo meme va'ekue ivaíva Jehová renondépe, péro ndaha'éi itúa ha isy ojapo haguéicha, pórke ha'e oipota pe kolúmna sagráda itúa ojapo ojapo va'ekue Baálpe g̃uarã. Péro ha'e ojapo umi mba'e vai Nebat ra'y Jeroboam ojapo va'ekue. Jeroboam ningo ojapoka va'ekue avei Israélpe umi mba'e vai ha'e ojapo va'ekue. Jeroboam osegi va'ekue ojapo umi mba'e ivaíva. Pe rréi de Moab hérava Mesá ningo oreko va'ekue heta ovecha. Ha'e opaga va'ekue impuésto rréi de Israélpe. Ome'ẽ jepi 100.000 ovecha ra'yrusu ha 100.000 ovecha mácho oñeñapi'ỹre. Acab omano riremínte, rréi de Moab opu'ã pe rréi de Israel kóntrape. Upémarõ pe rréi Jehoram osẽ upe tiémpope Samáriagui ha ombyaty kompletoite Israélpe oho hag̃uáicha oñorairõ. Ha'e he'ika avei pe rréi de Jehosafat de Judápe, Rréi de Moab, nde ningo epu'ã che kóntrape. Nderehoséi piko chendive reñorairõ hag̃ua Moab kóntrape? Upépe ha'e he'i chupe, Che aháta añorairõ nde ykére, che puévlo ha che ka'ajukuéra reheve. Upéi oporandu, Mba'e tape rupi piko jaháta? Ha Jeroboam he'i chupe, Jahána pe tape ohasávare Edom desiérto rupi. Upémarõ pe rréi de Israel osẽ oho pe rréi de Judá ha pe rréi de Edom ndive. Upéi oviaha rire siete día, opa la y pe ehérsitope g̃uarã ha hymbakuérape g̃uarã. Ha pe rréi de Israel he'i, Ivaiete ningo la oikóva. Jehová ombyaty mbohapy rréipe ontrega hag̃ua chupekuéra Moab pópe. Upépe Jehosafat osẽ he'i, Ndaipóri piko ko'ápe Jehová proféta jajevale hag̃ua hese ha ñaporandu Jehovápe? Ha peteĩva pe rréi de Israel siervokuéra he'i chupe, Oĩ hína Eliseo, Safat ra'y. Ha'e ningo oñohẽmi va'ekue y Elías póre ojepohéi hag̃ua. Jehosafat he'i, Ha'e katu he'i ndéve mba'épa Jehová oipota jajapo. Upémarõ pe rréi de Israel ha pe rréi de Edom ha rréi Jehosafat ovahea Eliseo rendápe. Hermano Javier nde lectura-re osẽ porãiterei. Gracias mandei pe pe reemplazo rejapóvare. Nde mba'apova'erã kuri pe puntos número 5, elee ha'eichaite. Ñande paraguayo-pe a veces ijetu'u lento péva. Mba'érepa? Porque ñande ñañe'ẽ peteĩ guarani ko'ág̃a ha la lectura-pe ha'ete ku ñakambiáva. Porque como jaikuaa mba'épa he'ise, ñakambia katuete. Ha sin embargo, ñamba'apo jave kua ko parte-pe, ñañeha'ãva'erã jalee oĩhaichaite. Mba'érepa? Porque jalee, jaleéramo pe oĩháicha escrito, oñentendeve. O sea, mba'éichapa ikatu jajapo péva? Epronuncia porã va'erã umi palabra. O sea, ijetu'úramo mbeguekatuvénte. Ha péicha mbeguekatúpe oñentende porãvéta. Ha con práctica katuete osẽ porãvéta. Gracias mante nde lectura de hermano. Ko'ág̃a jahecháta peteĩ pe primera conversación, pe jahasáta pe parte ñambo'e porãve hag̃ua ñande escuela. Ko'ág̃a opyta ñane hermana Mayra ha Mika ndive. Ñañemongetami nendive sapy'aitemi. Sí, Mayra, mba'épa la resea? Ndéngo reikuaa che ha'eha testigo de Jehová, ha oporandusemi ndéve peteĩ mba'e, moõpa ikatu jatopa consejo ideprovechotáva ñandéve? Aikuaa lénto mba'éguipa reñe'ẽse. Péro sinceramente Mayra ndajeroviái la Biblia chepytyvõha. Heta hénte opensa upéicha, péro reme'ẽne peteĩ oportunida la Bíbliape? Ndaikuaái, péro rohendúta. Oĩ peteĩ téxto oñe'ẽva upévare, Segunda de Timoteo 3, 16, 17. Ikatúpa relee? Sí. Dice, Entéro mba'e oĩva Ñandejára Ñe'ẽme ou Ñandejáragui, ha ideprovécho ñaporombo'e hag̃ua, ohechauka hag̃ua ñandéve mba'épa oĩ vai, jakorrehi hag̃ua entéro mba'e, ha ñanembo'e jajapo hag̃ua umi mba'e oĩ porãva. Ikatu haguáicha Ñandejára siérvo ikatupyry ojapo hag̃ua entéro mba'e, ha oĩ preparádo ojapo hag̃ua opaichagua mba'e porã. Aguyjémante nde lectura-re, mba'épa rehechakuaa ko texto? Bueno, he'ihápe que ikatu ñanepytyvõ heta mba'e, no? Por ejemplo, ñaporombo'e hag̃ua, no? Ha jaikuaa hag̃ua mba'épa oĩ porã ha oĩ vai. Mayra, sinceramente, ndogueroviáikuri la Biblia ome'ẽha ko consejo peichagua. Ndaikuaái. Upeichaite, jahechaháicha la Biblia ñañepytyvõ ñame'ẽ hag̃ua consejo porã ha péva ou Ñandejáragui. Mba'épa ere ótro ñakontestárõ ko porandu? Mba'érepa ikatu jajerovia la Bíbliare? Bueno, aguyje reñe'ẽ hague haguére chéve, Mayra, ame'ẽta la oportunidad la Bíbliape. Pero opáma ñande recreo, así que jaháma ñande clase. A veces escuela-pe ñande profesora-kuéra he'i ñandéve jastudia va'erã. Ha a veces upéva ñande ñe'ẽjoko. Pero, bueno, he'i nde ne ñe'ẽjoko. Ha a veces ijetu'u upéva. Pero mba'érepa, mba'épepa nde mba'apo va'erã kuri che hermana? Pe punto 17 he'i emyesakã porã pe rembo'eséva. Ha a veces ijetu'úramo jepe osẽ porãiteínte nde parte porque remoĩ en práctica. Entendépa? He'i, mba'éichapa ikatu ejapo péva? Ejapo va'erã nde parte enterovéva ontende hag̃uáicha la eréva. Y como lo dijiste tranquila, viste, la hiciste pensar, aunque no te aceptó del todo al comienzo, pero de a poquito, viste, te fue, se fue acomodando. Al menos te escucho. Así que muchas gracias, hermana Mayra, ha hermana Mika avei osẽ porãitei pene parte. Ko'ág̃a jahasáta pe segundo tema, péva ojapóta ñandéve ñane hermana Débora ha Nancy. Mba'éichapa? Iporã. Eh, che, che ha'e Débora, pe otro día añemongeta nendive mba'éichapa la Biblia ikatu ome'ẽ ñandéve heta consejo iporãitereíva. Péro eh, japytákuri ñambohovaitaha peteĩ porandu, Mba'érepa ikatu jajerovia la Biblia he'ívare? Si, chemandu'a, Débora, ha ehasána jaguapy. Eh, la Biblia hetaiterei eh, ñanepytyvõ, no? Ha a veces eh, ndaikatúi ñamohenda porã eh, ñane tiempo entero mba'e jajapova'erã, no? Eh, ko'yteve peteĩ sýpe guarã, pero eh, ovaleterei la pena. Nesorprendetereíta Nancy mba'éichapa eh, pe arandu oĩva la Biblia-pe ijyvateve oimeraẽ mba'égui. Por ejemplo, la Biblia ojehai hague ojapóma 3500 áño, ha he'íma peteĩ mba'e avave ndoikuaáiva upe tiémpo, ni umi sientífiko. Upe tiémpo ndaipóri va'ekue telescopio ni umichagua mba'e, péro emañami mba'épa he'i va'ekue en el lívro de Job, capítulo 26, versículo 7. Ikatúpa relee? Si, Ñandejára omosãingo pe yvága ndaiporiha gotyo mba'eve, ha'e omosãingo pe yvy mba'eve ári. Claro, así que he'íke Ñandejára eh, ko yvy noñemosãingói mba'eve ári. Ko'ág̃a entéro jaikuaáma upéva, ajépa? Péro eh, reikuaáma, reikuaápa Nancy ke upéva hetaiterei tiémpo upe rire ojedeskuvri, eh, ohasa va'ekue tres siglos. Ah, ha aréma añete ojeskrivi ra'e ha upéva heta oĩ ndoikuaáiva. Por ejemplo, che aguereko la che Biblia péro ndaleéi, no, ndaikuaáigui upéva. Claro. Así que eh, así Ñandejára eh, oikuaa entéro mba'e, no? Ha um, eh, umi mba'e ñande nañantende porãiva jepe. Eh, por ejemplo, oñe'ẽvo mba'éichapa ikatu jahupyty pe vy'a. Mba'épa nde ere, será que ovale umi consejo ome'ẽva ñandéve? Ha si, chéve g̃uarã si, porque ha'e ñandeapo, ha'e oikuaa que umi mba'e ome'ẽva ñandéve ideprovécho. Claro. Por eso, mira, aguereko peteĩ video ohechaukáva upéva, mba'éichapa ikatu eh, ñaaprende ko libro eh, ndaijojaháiva ha mba'éichapa cada circunstancia taha'e ha'éva la jajapova'erã ikatu eh, avei ñaaprende ko, ko libro-gui. Ahechaukase ndéve. Bueno, mba'épa nde ere Nancy regustápa? Eh, sí, iñinteresante jastudia la Biblia ra'e. Eh, sí, ikatu jastudia péicha sapy'aitemi, no? Eh, ka'aru, ka'arúgui olava che tiempo. Bueno, iporãiterei eh, ikatúramo remboyke peteĩ tiempo'imi upearã. Katuete eh, regustaitereíta. Mba'épa nde ere si pe lunes cinco ka'arúpe más o menos eh, aju jeýta ha rohechaukáta ndéve mba'éichapa ha ojejapo ko curso. Dale, sí, oĩ porã, roha'arõta. Bueno, aguyjéma nde mokõivévape avei, pende parte osẽ porãiterei. Mba'éichapa a veces ñañemongeta jave la gente ndi hína mba'éichapa a veces ijetu'u ñandéve ñamoĩ hag̃ua en práctica ko punto, pe punto número 20, emohu'ã porã umi mba'e eréva. A veces rejapo mante va'erã péicha rerepasa'imi térã reñe'ẽ peteĩ pártere, ha pende témape ejapo peteĩ párte, errepeti chueti un par de vése peteĩ fráse. Opyta hag̃ua pene rendu ohendu pe nde rrevisíta akãme, og̃uahẽ hag̃ua che ipy'apýpe avei. Ha katuete upéva oñekumpli, ojehechauka porã ne témare. Así ke, mba'épa he'ise emohu'ã porã? Emohu'ã hag̃ua la eréva remokyre'ỹ va'erã umi nerendúvape ontende ha ojapo hag̃ua umi mba'e oaprende va'ekue. Ha al repetir, osẽ upéva. Así ke gracias mante, osẽ porãite pende parte avei. Ko'ág̃a ñahendúta peteĩ discurso, péva ojapóta ñande ñane hermano Gabriel. Mba'e, el profeta Eliseo, ajépa, ha'e oreko peteĩ cualidad especial, la humildad. Pero mba'épa he'ise humildad? Bueno, pe idioma guarani ombohovái porãite ko porandu. Teko mirĩ. ¿Mm? Se entiende, verdad? Que uno, como si se achicara. Lo contrario de ñamomba'eguasu, el que se agranda. Bueno, Jehová omomba'e hembiguáipe ohechaukáva hekorimi, eh, he, hekomirĩha. Eliseo ojapo va'ekue upéva. Bueno, ñapensamíntena, ha'e ningo ndaipy'amokõiva ha oñeme'ẽmbaite oservi hag̃ua Jehovápe ipy'aite guive. Upévare Jehová oiporu meme chupe ojapo hag̃ua hembipota. Tiémpo rire oiko chugui pe proféta opytáva Elías rendaguépe. Eliseo oreko va'ekue, entre otras cosas, ko trabajo. Jahekami hermanokuéra ha jalemi oñodivepa Segunda de Reyes 3:11. Opakuévo he'i péicha, Oĩ hína Eliseo Safat ra'y, ha'e ningo oñohẽmi va'ekue y Elías póre ojepohéi hag̃ua. Upe tiémpope okaru ipópente, ndoiporúi tembiporu. Upévare, ojekarupa rire, pe tembiguái oñohẽ va'erã y ipatrón pópe ojapohéi hag̃ua. Jahechaháicha, umi traváho Eliseo ojapóva apytépe oĩ umi ha'etéva naiñimportanteguasúiva. Upéicharamo jepe chupe g̃uarã umíva tuichaiterei mba'e. Ko ehémplo ñanembo'e ko'ã mba'e. Oĩramo, por ehémplo, peteĩ ermáno térã ermána akã guasu, oiméne orekóramo itítulo jyvatéva, por ahí abogada o doctora, térã hermano ingeniero. Y la organización lo invita a trabajar, por ejemplo, en la construcción de un salón, a lo mejor por un día. Y el hermano piensa, pero eso no es para mí. O por ejemplo, se lo invita a predicar a la congregación. Vamos a poner un ejemplo, nada más, un ejemplo. La Villa de Retiro. Ese no es para mí. Yo ir a predicar a la villa, no, no es para mí. O por ejemplo, un hermano que a lo mejor el hermano es oficial pintor. O una hermana que es cocinera profesional. Le invita para trabajar en la construcción del salón y el hermano piensa, sí, ahora yo voy a pintar el cielo raso, que creo que es lo más difícil. Y el hermano que, un hermano omoakã trabajo, dice, hermano, por favor, con este trapito puede limpiar las gotas que se cayeron de pintura del piso. O a la hermana que es cocinera profesional dice, bueno, ahora yo voy a cocinar para todos los hermanos. Y viene el hermano y le dice, hermana, por favor, ¿se puede encargar de la limpieza de los baños? Y si el hermano no es, o la hermana no es humilde, no le va a gustar. Pero jajapóramo umi trabajo oñe'ẽva ñandéve, umi hermano ñane omoakãva, jademostrá va'erã jaservi Jehovápe ñande py'aite guive. Y nadie nació con humildad. Esta cualidad hay que cultivarla. Jajapóramo trabajo iñumíldeva jahechaukáta umi mba'e jarekóva ñane korasõme. Hi'arive Jehová omomba'eterei. Eliseo oñeme'ẽmbaite oservi hag̃ua Jehová siérvope. Ha'e ohechava'ekue pe umilda ha'e orekóva ha Jehová ovendesi chupe. Ñaha'angáramo pe kualida Elías orekova'ekue, Jehová avei ñanderovasáta. Aguyjéma nde hermano Gabriel, osẽ porãitei avei nde parte. Mba'éguipa nde, mba'épepa nde emba'apo va'erã kuri? Emba'apo va'erã kuri pe punto número 15-pe, eime va'erã seguro upe erévare. Y si vos no hubiera estado seguro, no se iba a entender que uno tiene que ser humilde. Peteĩ, eh, peteĩ arquitecto ohóramo omba'apo salón de asambleape, a veces ikatu otoka chupe ojagarra ohunta clavo, oho'a va'ekue lo mitãgui. Ha no naiñumílderamo, no, o sea, upéva ohechauka porã. Upeichaite opyta bien clarito pe ejemplo reipurúva. Mba'épa he'ise rehechauka va'erã reimeha seguro upe mba'e erévare? Ehechauka va'erã péva umi mba'e erévare ha pe informasión iñimportanteha umi nerendúvape g̃uarã. Se entendió muy bien. Así que oĩ bien explicado péva ha ojehechauka porã. Gracias, mande hermano, se porã de parte. Ko'ág̃a jahasáta pe otra parte. Ja japurahéita pe cántico número 129, péva héra hína eh, la héra, a ver. Ikatúpa mba'éiko oiko Bueno, okañy he'i. Bueno, pe purahéi número 129. Pépe he'i. Eh, jasegíta ñaaguanta ipahaite peve omopyendáva Mateo 24, 13. Japurahéi. ikatu ikatúva jajapo ñaha'arõ mba'épa ikatu jajapo ñaha'arõ aja pe resurrección? Ñane hermano Miguel Acosta omohesa'ỹijóta ñandéve péva. Ajépa ke ñaime guevive ko'ápe ha ko yvy tuichakuére. Jareko ajépa pe mba'e ñande py'apýva. Ha siempre ñapensa ajépa mba'érepa. Pero upéva ñamoĩ oĩ escrito desde un principio ajépa. Mba'érepa ñañe'ẽ hína? Pe ñemanóre. Pero Jehová ome'ẽ ñandéve consuelo ajépa. Que ko'ẽrõitéma ñande jahasa jeýta ajépa. Upéicha oñepyrũ pe purahéipe kuri. Así es que tuicha esperanza jaguereko ajépa. Pero ñaha'arõ aja upéva. Mba'e ñande jajapo va'erã? Serápa ke jaguapýne ja japyta, jajekuaku? Bueno, ko'ápe ome'ẽ ñande peteĩ este relato ajépa. Ñaha'arõ aja ñande he'i jaikuaa hag̃ua oikove jeytaha umi omanova'ekue. Upéicha ojepe, upe moméntope ñañeñandueterei, péro pe pekádo ha pe ñemano ha'ete voi peteĩ mba'e pohýi. Ajépa ñande ja ñaaguantátava, jahupítava, ha'ete ku jahupívaicha hína. Pero la Biblia ome'ẽ ñandéve consejo ajápa, ikatúramo jahekami pe Isaías capítulo 25 ha pe versículo 7 y 8. Ha upépe ombohováita ñandéve ajépa. Ha upépe he'i, Ko montáñape ha'e oipe'áta pe téla okuríva entéro umi tetãme, ha pe mánto ojepysóva entéro umi puévlo ári. Ha pépe he'i, pe óchope he'i, Ñandejára Jehová ogovernáva opa mba'e ohundíta. Será ke ohundíta la, la puévlope? Nahániri. Ko'ápe he'i, ohundíta pe ñemanóme opa ára g̃uarã ha omokãta umi hénte resay ko yvy tuichakuére oñemotĩ va'ekue pe ipuévlope, péro ha'e oipe'áta upéva. Péicha oikóta pórke Jehová he'íma oikótaha. Así que tuichaiterei esperanza ome'ẽ ñandéve Jehová ajépa. Ha upéva jahecháta peteĩ video. Upéi ikatúta ñakomenta ajépa. Omano vove peteĩ jahayhúva hasyeterei, kási ndaipóri ótra kósa peichaite peve hasýva. Oje'érõ guare che túape orekoha Alzheimer, ajepy'apyeterei kuri. Chéngo tódo el tiémpo apensa mba'épa oikotevẽ, akuida isalúre, ajepy'apy hese. Péa la che múndo. Ha omano rire ndaikuaái mba'épepa aipurúta la che tiémpo, ma'erãpa chedeprovechovéta. Che rajy héra Chiho. Ha'e hasykatúkuri, ha orekórõ guare dieciséis áño, omano. Che memby orekókuri peteĩ diskapasida, entónses tódo el tiémpo oĩ orendive. Eñeimahinamína ojepe'aha ndehegui pe siémpre erekóva péicha ag̃uiete ndehegui. Ndaikatúi aexplika mba'éichapa ñeñandu. Oimérõ omano ra'e ndehegui peteĩ rehayhúva, mba'épa ikatu nepytyvõ reñeñandu porãmie hag̃ua? Umi hénte orreaksiona jepi de diferénte fórma oĩ jave de duélo. Péro oĩ algúno konsého ome'ẽva umi expérto oipytyvõmava heta héntepe. Número uno, ehejákena ne família ha ne amigokuéra tanepytyvõ. Chéve ijetu'u kuri aasepta umi ótro cheajuda. Pórke apensa avave ndaikatumo'ãiha ontende pe dolór che ahasáva. Péro upéi amombe'u rire che amigokuérape mba'éichapa añeñandu, ojapo chendie hikuái umi mba'e anteve ajapo va'ekue che túandi. Upéva chepytyvõ ahechakuaa hag̃ua naimeiha cheaño. Che amigokuéra oĩta chendive che aikotevẽ jave. Ore amigokuéra omboúkuri oréve mensáhe oremokyre'ỹva ha ombou oréve heta yvoty, omonyhẽ hag̃uáicha ko koty kompletoite. Tuichaiterei orepytyvõ hikuái, oreapoja ha siémpre oĩ ore ykére. Konsého número dos, Ekuidákena nde salúre. Eñealimenta porã, ejapo ehersísio, hey'u meme ha eñeha'ã eke porã. Ñaime jave de duélo ko'ýte tekotevẽ jake porã, pórke pe situasión ikatu ñanemokangyeterei. Ahechakuaa iñimportantetereiha ake porã. Osino opa mba'e ijetu'uve. Añeno mboyve añeha'ã sa'ive amaña che selulárre ha ajapo álgo chetrankilisátava. Konsého número tres, Ejapo álgo ndegustáva. Ndaivaíri reñembyasy, péro iporãta avei ejapóramo álgo nemoñeñandu porãtava. Por ehémplo, eikuaa amígo ipyahúvape, eaprende algúna kósa, térã esẽ ejepasea'imi. Chemandu'a sapy'ánte apytánte hague ógape. Péicha jave oike va'ekue chéve peteĩ vy'a'ỹ ha chenegatívaiterei. Péro rosẽ jave añandu che pejuhápe yvytu ha añeñandu porãve. Iporã ñamboke tiémpo jajedistrae hag̃ua. Consejo número cuatro, Eipytyvõ ótrope. Heta persóna oñeñandu porãve ojapóramo álgo ótro rehehápe. Por ehémplo ikatu reipytyvõ ne amígo térã nde hénte oñembyasývape avei. Hechos 20:35 he'i javy'aiteve ñame'ẽvo ñandéve oñeme'ẽ rangue. Káda día añeha'ã ajapo álgo umi ótro rehehápe, aunke sea peteĩ llamáda jepe. Ahechakuaa upéva tuichaiterei chepytyvõha. Por ehémplo chepytyvõ avy'ave hag̃ua ha ani hag̃ua ajepy'apyeterei. Consejo número cinco, Nemandu'ákena pe rehayhúvare. Heta oĩ ojapóva álgo omomandu'áva chupe pe persónare, umi rrekuérdo okonsola chupekuéra. Sapy'ánte roñe'ẽ hese ha ro'e, Nemandu'a mba'éichapa opuka va'ekue ja'éramo péa o Nemandu'a mba'éichapa ogusta va'ekue chupe tal kósa, umía umi mba'e orembovy'a. Ndaipóri mba'eve oipe'aitétava ndehegui pe dolór reñandúva, péro por lo méno ikatúta reñeñandu porãmie. La Biblia oapoja umi cinco konsého jahecha va'ekue ko vidéope. Ñandejára Ñe'ẽ he'íva oipytyvõma hetápe oĩvape de duélo, ome'ẽ chupekuéra konsuélo ha py'aguapy. Eikéna ore sítio de Internétpe jw.org-pe eikuaave hag̃ua mba'éichapa la Biblia ikatu nepytyvõ reaguanta hag̃ua ko situasión ijetu'uetéva. Mba'éichapa ko'ã video ñandepytyvõ ajépa? Ha ojapo ñande ave este mbohapy porandu. Mba'éichapa ikatu y mba'éichapa ijetu'úvapa ohasa Daniela ha avei este Masashiro ha Yosomi. Mba'e situaciónpa ohasa hermana Ortiz? Eh, oreko la itúa hasykatúva, no? Peteĩ enfermedad ijetu'uetereíva, Alzheimer, no? Ha pe otro, eh, otro matrimonio oreko peteĩ ifamilia eh, discapacitada, no? Ha ha'ekuéra omombe'u que entero mba'e hekovépe ojere en torno upe familiar-pe, familiar-gui, perdón. Entéro mba'e ojapóva, entonces operdérõ guare chupekuéra ijetu'ueterei, no? Osufrieterei. Exactamente. Ha'ehápa que ha'ekuérante la ohasa umi situación allá. Porque umi heta ohasa diferente hína. Ha pe matrimonio Yosimi, mba'éicha ohasa? Hermana Juana. Kóva peteĩ discapacidad jepa ha todo el tiempo ha'ekuéra oreko hendie ijyva ári o porque ndaikatúi ijehegui pe mitã oñemaneja entonces upéi ou omano chuguikuéra ha por supuesto que opyta hikuái itristeterei porque ofalta chupekuérape siempre oĩva'ekue hendiekuérape ome'ẽ'akue chupekuéra ohayhuete aja pe ifamilia, jahayhu ñane familia, de repente ojei chugui. Ha he'iháicha ndaipóri otra cosa hasyvéva ñandéve pe ñane gente jahayhúva ojeíramo ñandehegui. Así que ndorekói consuelo hikuái upe momento-pe. Exacto, upeichaite. Javier. Claro, pe hermana, no? Daniele, he'i que ha'e tanto oñangareko itúvare que omano chugui ha como que opyta nandi, no? Pe ojapo va'ekue ome'ẽ chupe peteĩ ocupación extra, no? Ha ko'ág̃a ha'ete ku naisentido, no? Algo ojei chugui. Entonces, ko'ã mba'e ogolpea chupe, no? Oikuaava'erã, no? Moõtapa ko'ág̃a ohova'erã, no? Entonces, upépe upe decisión ko'ág̃a la ijetu'u avei chupe, no? Exacto, upeichaite. Hermana Clorinda. Jahecha que Daniela ombyasy, no, omano hague itúva, pero ha'e oheja oñepytyvõ, no, porque oheka umi hermano-kuéragui ha upéicha ha'e ombyasýra jepe ogueraha porã pe problema ha heta vece ikatu ñandéve avei, no, ohasa upéva. Exacto, upeichaite. Upévare ñame jave pe mba'embyasy reve hína ndaja nañeñemoha'eñóiva'erã, porque upépe ikatu ñande jopy ha ñande jopyve ha ñande jopy vai, porque ndejekuaái mba'éichapa ikatu jarreacciona ñane año, pero ñaiméramo entre dos ikatu. Hermana Mirta. Upévare he'iháicha pe hermana orekóvape imembykuña idiscapacitada ha omanónga chugui ha entonces ha'e otrata oñemomandu'a pe momento iporãva ohasa'akue pe imembýndi ha che mante pono que la oforsaiterei aja chupe ha upéicha jajapo'arã ikatu hag̃uáicha pono la ñandeforsa. Ah, exactamente, ahí está. Upeichaite hína. Ha avei mba'e jajapova'erã. Hermana Magdalena. Ohechauka algunos puntos, no? Ikatúva jajapo, ikatu hag̃uáicha ñanepytyvõ, por ejemplo, he'i ñandéve que ja'u porã va'erã, no? Jakaru porã va'erã, este, japytu'u porã va'erã, porque jake'arã, no? Este, pe descanso ome'ẽta ñande la pu'aka ikatu hag̃uáicha jasegi. Ha jaguata va'erã he'i porque pe ejercicio ojapo porãta ñanderehe, heta mba'e ñanepytyvõta ikatu hag̃uáicha este, ñaime porãve, jarrecupera, porque jaguatáramo ikatu jahecha pe yvytu ohasa ñande ñande rováre o ñande peju ha upéva ikatu ñanemosenti porãve. Exactamente, upeichaite. Hermana Cristina. Tuvo va'erã ótrope, no? Heta mba'éicha ikatu upearã, porque Hechos 20:35 he'i que hay más felicidad en dar que en recibir, ¿no? Y, por ejemplo, jajapo peteĩ regalito, peteĩ llamada, mensajito. Exacto, upeichaite. Hermana Jerónima. Avei kuri pe primer consejo ñañemoha'eñói arã upépe situación-pe, porque pe hermana kuri he'i que oñepyta hague hi'año upéi ha'e oimo'ã kuri iñamigokuéra ndojapomo'ãi pe nocomprendemo'ãi chupe ha jepe ha upéi oheka pe ihermanokuérape ojapo pe itúandi ojapo va'ekue ha upéva omosenti porã chupe, así que jaheka arã amigokuéra ñaneipytyvõ hag̃ua upe Claro, situación. exactamente. Hermana Kiera. Ha, ha pe quinto consejo ha'e ñanemandu'a hag̃ua pe tapicha jahayhúvare. El recordar anécdotas con ellos, experiencias o inclusive sus gustos, muchas veces nos alegran el día, ¿no? Kóva ikatu ome'ẽ ñandéve heta consuelo, pero incluso omombaretégui ñañe esperanza pe resurrección. Esa, ahí está. Así que jaheka siempre peteĩ ñandepytyvõ'arã. Katu hag̃uáicha jagueropu'aka, porque ñaneaño no hay caso. Con la guía de Jehová siempre encontramos una solución allá va. ¿Quiénes son los hermanos? Hermana Cristina. A mí me gustó mucho la parte que dice que no solo nosotros estamos perdiendo ese ser querido, sino hay otras personas que también lo han perdido. Entonces, lo que necesitamos para nosotros debemos dárselo a ellos. Claro, ahí está. Esa es la ñepytyvõ. Aguyjeme peẽme, hermanokuéra, pende comentario. Hermano Miguel, no se ponen de parte de ahí. Ko'ág̃a jahecháta pe estudio bíblico de congregación, péa omohesa'ỹijóta ñande ñane hermano Ariel Portillo. Ko árape ñahesa'ỹijóta pe lección número 25. Mba'épa Ñandejára oipota ñandéve guarã? Peteĩ lección iporãitereíva opavave ñandéve guarã. Ko'ág̃a ñahendumi mba'éichapa ojelee el hermano Sergio, pe párrafo ñepyrũrã ha pe primer párrafo, por favor. La Biblia he'i porã ñande rekove mbykyha ha henyhẽtaha provlémagui. Péro upévapa la Ñandejára oipotáva ñandéve guarã? Ha oiméramo nahániri, mba'e upéicharõ la ipropósito? Ikatúnepa alguna ves jaiko jey ha'e oipota haguéicha? Jahechamína mba'épa he'i la Biblia. Mba'éichapa Ñandejára oipota jaiko? Jehová ningo oipota iporãvénte ñandéve guarã. Okreárõ guare Adán ha Évape omoĩ chupekuéra peteĩ hardín iporãitereívape, hérava Edén. Upéi Ñandejára ovendesi avei chupekuéra ha he'i, Pene família retákena ha peñemboheta hetave ha pemyenyhẽ ko yvy ha peipuru. Jehová oipota ha'ekuéra ifamília, ojapo ko yvy kompletoitégui peteĩ paraíso ha okuida umi animál rehe. Ñandejára omaite guive oipota enterove ñaneresãi ha jaiko vy'ápe pára siémpre. Ko'ã mba'e ndoikóiramo jepe Ñandejára oipota haguéicha, ipropósito ñande guarã nokambiái. Ha'e oipota gueteri ko'ág̃a peve entéro iñerendúva chupe oiko vy'ápe pára siémpre peteĩ paraísope. Mba'épa he'i Job 14:1 ha mba'e porandúpa heñói? Ikatu pekomenta. Hermana Jerónima, por favor. Job 14:1-pe he'i peteĩ persóna rekove ningo mbyky ha henyhẽ provlémagui. Upeichaite. ¿Y qué preguntas pudieran surgir entonces? Hermano Joel, por favor. Ha la ikatúva ñañeporandu he'i, Upévapa la Ñandejára oipotáva ñandéve guarã? Ha upémaramo, oiméramo nahániri, mba'épa, mba'épa upéicharõ la ipropósito? Ikatúnepa alguna vez jaiko jey ha'e oipota haguéicha? Entonces ko'ã mba'e ñambohováita hína la Biblia rupive ko estudio. Claro. Muy importante la porandu, ajépa. Pe porandu he'i primer párrafo, Mba'éichapa Ñandejára oipota jaiko? Eh, hermana Nancy, por favor. Ha Génesis ohechauka ñandéve ke Ñandejára okreárõ guare Adán ha Évape omoĩ hague chupekuéra peteĩ lugár iporãitereíva, peteĩ hardínpe. Ha avei ovendesi ha he'i chupekuéra ifamília hag̃ua ha omyenyhẽ ko yvy. Entonces Ñandejára ymaite guive oipota enterove ñaneresãi ha jaiko vy'ápe pára siémpre. Claro, exacto. Mávapa oleese Apocalipsis capítulo 21, versículos 3 a 4. Eh, la mamá de Mirda, por favor. 21. Upéi ahendu peteĩ oñe'ẽva pe trónogui ha he'i hatãva, Ñandejára róga oĩ umi hénte apytépe ha ha'e oikóta hendivekuéra ha ha'ekuéra ha'éta ipuévlo, ha ha'e oĩta umi héntendi. Ñandejára omokãmbaitéta umi hénte resay ha ndaiporimo'ãvéima omanóva, oñelamentáva, hasẽva ni hasýva. Umi mba'e oiko va'ekue yma opátama. Aguyjevete ndéve remoñe'ẽ haguére. Upéicharõ, según ko texto, mba'épa Jehová ipropósito ñandéve guarã? Hermana Natalín, por favor. Ohechaukaháicha ko texto, Jehová oreko pe deséo omyatyrõ entéro mba'e vai ohasáva ko ko yvýpe, no? Ha avei he'iháicha Isaías 46, 10 ha 11, he'i ke la ha'e odesidíva katuete oñekumplíta. Así ke ikatu ñaime segúro ke pe propósito de Jehová nokambiái. Katuete. Eh, sí, eh, por Zoom. Luisita, la escuchamos. Iporãiterei ko promesa porque ápe he'i ñande Jehová voi oĩtaha la hentekuérandi ha upéi otra cosa mala omokãmbaitéta ñande resay ha opáta la sufrimiento ha ikatúta jahecha jey umi ñane hénte omano va'ekuépe. Ha pe iporãiterei pe promesa ikatu hag̃uáicha la ja jasegi javivi hese ha jajapo la ivoluntad ha ikatúramo la jareko hag̃ua pe bendición. Upeichaite, Luisa. Ñahendumína pe lectura párrafo pahápe g̃uarã. Jehová ningo ñandekrea ñadepende haguãicha hese. Upévare voi la Biblia he'i ovy'aha umi ohechakuaáva oikotevẽha Ñandejárare. Ha'e oipota oiko ñandehegui iñamigoite. Jaiko hapére, jahayhu ha jaservi chupe ñande py'aite guive. Jajapóramo upéicha, ikatúta javy'a ñane provléma hetáramo jepe. Ñande jaadorávo Jehovápe jahechakua ñande rekove isentidoha ha javy'a, pórke jaiko ha'e oipotahaichaite. Gracias, mantiene lectura, Sergio. Jahechamína oñondivepa pe texto oĩva Mateo, capítulo 5, versículo 3 guive, 6 peve. Mávapa oleese? Hermano Virgilio, por favor. Ovy'a umi ohechakuaáva oikotevẽha Ñandejárare, pórke chupekuéra oñeme'ẽta pe Rréino yvagapegua. Ovy'a umi oñembyasýva, pórke upéi oñekonsoláta chupekuéra. Ovy'a umi ndaipochyreíriva, pórke Ñandejára ome'ẽta chupekuéra ko yvy. Ovy'a umi oipotaitereíva oĩ hustísia, pórke umívape oñeme'ẽta la ojeruréva. Gracias, mantente lectura, Virgilio. Upéicharõ, mba'éichapa ikatu ko'ág̃ama voi javy'a? Hermano Javier, por favor. Sí, ha, por ejemplo, peteĩ ñane amigo he'íramo ñandéve ajeroviaiterei nderehe, no? Upéva ñanembovy'aiterei, no? Ha lo mismo avei Jehová he'i ñandéve, no? Salmo 25, 14, que ha'e ñande jarrespetávo chupe oiko ñandehegui iñamigoite. Entonces ha'e ko amígoicha, no? He'i ajerovia nderehe, ikatu chesegi, cherayhu ha cheservi avei. Claro. Upeichaite, hermana Laura, por favor. Umi mba'e Jehová ojeruréva ñandéve Deuteronomio 10, 12, 12-pe, jarekóramo heta problema, ikatu lo mismo te javy'áta. Aguyje. Hermana Natalia, por favor. Avei, no, pe párrafo he'i ke Jehová ñandekrea ñadepende hag̃uáicha hese. Upéva he'ise ke jareko necesidades espirituales ñaikotevẽ jaikuaa porã chupe, avei jaservi chupe, no? Entonces jajapóramo upéicha katuete javy'áta. Exacto, exacto. Muy bien. Ejepy amongetamína. Ko'ág̃a, jahechamína mba'érepa ja'ekuaa Jehová ñanderayhuetereiha opreparárõ guare ko yvy jaiko hag̃ua pype, ha mba'épa he'i la Biblia ha'e oipotaha ñandéve g̃uarã. ¿Verdad que ahora sí puede ser la imagen, por favor, Joel? Iporãiterei ko ilustración. Ajépa? Jaanalizávo ambue punto, jaguereko en cuenta ko imagen, ¿verdad? Por decirlo así, usemos un poquito la imaginación, ¿no? Así que el punto 3 he'i, Jehová oipota jaiko vy'ápe para siempre. Pero así, ¿verdad? Entonces jahechami pe video ha upéi arresponde ko porandu. El video lleva el título Mba'érepa Ñandejára ojapo ko yvy. Ko ñande yvy ningo iporãiterei. Mba'érepa Ñandejára oprepara porãite ra'e ko yvy? Ñamañávo hese pe espásio guive jepe, jahechakuaa ko ñane planéta idiferentetereiha umi ótrogui. Ñandejára ojapórõ guare ko yvy, omoĩ pype hetaiterei y. Omoĩ chupe medidaitépe pe kuarahýgui. Ha ojapo chupe ojere hag̃uáicha medídape porã avei. Ha ani hag̃ua ko yvy ojere vaipa omoĩ pe jasy, ha upéva oipytyvõ avei oĩ hag̃ua umi diferénte estasión del áño. Ojapo avei diferénte kláse de animál ha plánta oiko hag̃ua ko'ápe. Mba'érepa Ñandejára hetaite omba'apo ojapo porã hag̃ua ko ñane planéta? Ha'e ningo oipota va'ekue Adán ha Eva oiko peteĩ lugár iporãitereívape. Iñe'ẽrendu aja Ñandejárape, ha'ekuéra ha ifamília ikatúta kuri oiko pára siémpre peteĩ paraísope, ha oñenkarga va'erã kuri pe hardín tuichave hag̃ua ohóvo, ojagarrapa peve ko yvy. Upéva kuri la Ñandejára propósito ko yvýpe g̃uarã. Gracias mante. Peporandu he'i, Mba'érepa Ñandejára okrea porãite ko yvy? Hermana Cristina, por favor. Jehová okrea ñane planeta javy'a hag̃ua, jadisfruta umi planta ha animalkuéra, ajépa ke ojapo ko yvy iporãiterei. Sí. Hermana Juanita, por favor. Avei ha'e ojapókuri umi kuña ha kuimba'épe no oiko hag̃ua para siempre, he'i ikorasõpe omoĩ haguépe oiko hag̃ua para siempre. Ha upévare ha'e ojapo hendápe porã pe kósa ha'ekuéra odisfruta hag̃ua eternamente. Péro jaikuaa haguéicha ajépa ndoikói hína upéva ko'ág̃a peve. Claro. Hermana Débora, por favor. Jahecha mba'éichapa Jehová ojepy'apy en cada detalle, no? Ikatu haguáicha jadisfruta ñande rekove, por ejemplo, umi estaciones de, del año, ndaha'éi oñekotevẽ jaikove hag̃ua, pero sí ojapo pe ñande rekove iporã. Claro, upeichaite. Ñamoñe'ẽmi pe texto, Eclesiastés 3.11. Mávapa oleese? Eh, hermana Micaela, por favor. Opaite mba'e Ñandejára ojapóva iporãiterei, ha'e ojapo entéro mba'e itiempoitépe. Ha'e omoĩ pe tiémpo opave'ỹva ñane korasõme. Upéicha núnka ndaikatumo'ãi jaikuaapa umi mba'e ha'e ojapo va'ekue iñepyrũ guive ipahaite peve. Aguyje nde lectura, Micaela. Peporandu he'i, Mba'épa nembo'e Jehovágui ko texto? Eh, su nombre, así. Celia, la escuchamos, Celia. Ha péva ko texto ohechauka ñandéve que Jehová omoĩha la eternidad ñane korasõme. Ha upéva he'ise que ñande ha'e nañandecreáigui ñamano hag̃ua. Entonces, llevando en cuenta este texto, cada uno ñande ya ñanembovy'aiterei jaikuaa haguére que Jehová omoĩ jeytaha la eternidad, vida eterna. Claro. Peichaite. Muy bien. Punto 4G. Jehová propósito ñandéve guarã no cambiái. Jahechamína mba'épa he'i Salmos 37, 11 ha 29, ha Isaías 55, 11. Mávapa oleese? Kiara, Salmo y Fide Isaías, por favor. Kiara. Péro umi hénte ivuénova opytáta ko yvy ape ári. Ha'ekuéra ovy'aiterei, pórke oikóta py'aguapýpe ha noñekevrantamo'ãi mba'evete asýre. Umi hembiapo porãvape oñeme'ẽta ko yvy ha oikóta pype opa ára g̃uarã. Upeichaite avei umi palávra osẽva che jurúgui ndojevymo'ãi che rendápe oñekumpli'ỹre, síno katuete oikóta opaite mba'e che Aguyje mante, a las dos. Muchísimas gracias por la lectura. Peporandu he'i, Mba'érepa ikatu ñaime seguro Jehová propósito nokambiaiha? Hermana Liduvina, por favor. Ha'évape ha'e la ipropósito ha'e que ipy'a porã ha ta'ibuéno ha chupekuéra og̃uarã la ko múndo iporãiteíva. Ha he'iháicha Salmos 37, 29-pe, osegínte ha'e he'i ke umi hembiapo porãvape oñeme'ẽtaha ko yvy. Ha avei Isaías 55 katu he'i porãiteivéntema ke Ñandejára ndojevymo'ãi umi mba'e ha'e he'i va'ekue. Ha'e he'íva oñekumplíta katuete, así ke ñaimekuaa segúro ke umi hénte ipy'a porã ha iguénova imba'erã ko yvy. Claro. Upeichaite. Hermana Jerónima, por favor. Ahí seguro porque justamente la iñe'ẽ he'i ymaite guive ha'e oprocura ajépa imi iñe'ẽrendúvape omoĩ peteĩ paraísope, así que upéva no cambiái ha ko'ag̃aitépe ha'e no cambiái upe pensamiento orekóva. Claro, exacto. Hermana Natalia. Jehová es un Dios que tiene palabra, ¿no? No es que cambiante o según le convenga o no le convenga, sino como lo que, como se usaba mucho antes, ¿no? Lo que uno decía sí o sí lo cumplía por el honor, digamos. Bueno, Jehová es así, lo que él dice sí o sí lo cumple. Claro, peichaite. Podemos ver la imagen, puede ser, de la casa, ¿no? Dice, Mba'éichapa ikatu ñanerrelasiona pe ta'anga umi mba'e ñaanalizávare hermanokuéra, ¿no? O sea, hay dos posiciones de la imagen, ¿no? Sí, Javier, por favor. Sí, ha jahecha mba'éichapa ko óga oñembyaipa, no? Ha eh, upe rire pe ambue ta'angápe jahecha que ha'e pe misma casa, no? Pe mismo óga, pero okambiaite. La misma casa, no? Pero eh, oñemyatyrõ. Entonces, upéva la Jehová propósito avei, no? Ko múndogui, ha'éva ñande róga, ha'e omyatyrõ algunas cosas ikatu hag̃uáicha jaiko pe mismo ógape, pero iporãvehápe. Claro. Hermana Gertrudis. Y sabemos muy bien, ¿no?, cómo la tierra ha sido maltratada, ¿no? Y se fue deteriorando, pero Jehová no la va a destruir, sino que la va a restaurar. Entonces vamos a vivir en el nuevo mundo como Él se lo propuso al principio, entonces se va a cumplir lo que Él nos prometió, ¿no? De vivir en la tierra para siempre en perfectas condiciones. Claro, exactamente. Pe punto 5 he'i, Jaadorávo Jehovápe isentido la ñande rekove. Jahechami pe peteĩ video ha upéi ñaanalisavéta ko punto. Pe video titulado Antende ma'erãpa añetehápe jaikove. Che aha'ãva'ekue carrera de bicicleta. Añeha'ãmbaiteva'ekue chepya'eve umi che kontrariokuéragui. Pévantakue la che múndo. Upe tiémpope chejehénte apensava'ekue. Añetehápe chegustaiterei va'ekue umi karréra, ha añepyrũ va'ekue akompeti aikérõ guare pe universidápe. Ha agana voi haimete enterove karréra ojejapóva Japónpe. Dos vése agana pe kampionáto nasionál. Apartisipa avei umi Juegos Asiáticospe ha pe Olimpiada de Seúlpe, áño 1988-pe. Káda ke agana, avy'aiterei ha añeñandu porã va'ekue. Péro sapy'aitérõ g̃uarã ja ndavy'avéi jeýma. Pórke káda ke agana peteĩ karréra, enterove oha'arõ agana jeýma hína pe sigiénte. Péva omba'apoiterei cherehe. Akyhyje la aperdéramo g̃uarã ha upévare tódo el día aiko añentrena. Che ningo lo úniko aikuaa va'ekue añentrena ha aha'ã karréra, añentrena ha aha'ã karréra. Che fuersakuére apedalea, péro ha'ete voi núnka nopamo'ãiva la karréra. Opa rire pe Olimpiada de Seúl, aipurupaite che tiémpo añentrena hag̃ua. Che ermána menór, Rie, ha'e va'ekue testígo de Jehová, ha upe tiémpope ha'e ome'ẽ chéve peteĩ lívro. Pe lívro héra va'ekue Felicidad. Ahechakuaa la he'íva guive pe lívro siertoha, upémarõ adesidi aestudia la Biblia. Añepyrũ áño 1989-pe. Upéicharamo jepe, upérõ guare ne'ĩra aguerovia oexistiha peteĩ Kreadór. Upémarõ añepyrũ aestudia pe lívro Creación. Aleérõ guare mba'éichapa oñediseña umi guyra'i pepo, ha'ete voi ajehesape'áva. Ha apensa, Si oĩ peteĩ Kreadór, ha'e ojapo entéro mba'e. Aime rire segúra oĩha peteĩ Kreadór, antende avei ma'erãpa añetehápe jaikove. Eclesiastés 12-pe ningo he'i voi ñandéve, Ñandejára volunta ningo jaikuaa chupe ha jaipuru ñande rekove jaservi hag̃ua chupe. Aikuaávo upéva chepy'aguapy. Ha áño 1991-pe añeme'ẽ Jehovápe ha ajevautisa. Ha upépe añepyrũ peteĩ karréra ombovy'áva che Kreadórpe. Pe áño oúvape añepyrũ che prekursorádo, ha che ermánandi rova peteĩ kongregasiónpe oñekotevẽhápe opredikava'erã. Péro upe rire oje'e chéve arekoha kánser de riñón. Ha áño 2005-pe ahejámante che prekursorádo adisfruta rire trece áño pe che servísiogui. Ndaikatuvéi ajapo umi mba'e siémpre ajapo va'ekue. Añedesanimaiterei ha alucha pono apensa ndavaleiha mba'everã. Péro umi ansianokuéra chemokyre'ỹ ha ñane puvlikasionkuérape he'íva itiempoitépe chepytyvõ. Ha adesidi adisfrutataha umi mba'e si ikatúva ajapo che situasiónpe. Tiémpo rire, che salu omehora. Ha áño 2012-pe añepyrũ jey che prekursorádo. Avy'aiterei ningo ikatu haguére aha jey pe Escuela de Precursor-pe. Añetehápe, Jehová chepytyvõ asegi hag̃ua ko karrérape. Ñande umáno ñapensa jepi jarekoha hetaiterei tiémpo ñane renonderã, péro añetehápe ndaha'éi hína upéicha. Chéverõ g̃uarã umi hénte oñekonsentra va'erã ojapo umi mba'e añetehápe iñimportánteva, pórke la tiémpo pya'eterei ohasa. Ikatu ningo ñaaprende umi mba'e ñande voi jahasávare. Péro iporãiteve ningo ñaaprende la Bíbliagui ha pe amista jarekóvagui ñande Kreadór ndive. Hi'ãiterei chéve umi mitãrusukuéra oaprende upéva. Pe karréra añetehápe iñimportánteva, ndaha'éi pe jadesidíva jasegi ñapenságui ñandejehénte, síno pe karréra jasegíva ñapenságui ñande Kreadór rehe. Gracias por el video. Upéicharõ, mba'éichapa oipytyvõ Terúmipe oikuaávo ma'erãpa Ñandejára ñandekrea va'ekue? Hermano Francisco, por favor. Ha péva oipytyvõ chupe ovy'a hag̃ua. Jahecha haguéicha ha'e, o sea, vivía bien, pero ndovy'ái. Así que ko'ág̃a oheja rupi la Biblia oipytyvõ chupe, térã ostudia la Biblia ohecha mba'éichapa Ñandejára tuicha ome'ẽ chupe py'aguapy oikotevẽ va'ekue. Aguyje. Hermana Jerónima, por favor. Ha'éngo entéro mba'e ojapo ha jepahápe vy'a sapy'aitemínte oguereko he'i ha upéi okonosei Ñandejára Ñe'ẽ tuicha oipytyvõ chupe pe vy'a teéma upépe oreko. Aguyje, sí, hermana Débora, por favor. Claro, oñeme'ẽ en cuenta que oikove chupe guarã no, nome'ẽi pe vy'a añetetéva, no? Sino que eh, sapy'aitemínte, no? Odura. Pero solamente oikuaávo Jehovápe ha oiko iñamígoramo, upéva ome'ẽ pe vy'a añetehápe. Aguyje. Hermana Mirta, por favor. Sea que ha'e oayuda chupe pe ijermáno aja pe testigo de Jehová rupi ha oaprende ha oayudaiterei chupe upe avei osẽ hag̃ua adelante. Claro. Aguyje. Jahechami oñondivepa pe texto Eclesiastés 12:13. Mávapa oleese. Hermana Juanita, por favor. Jahecha rire entéro ko'ã mba'e, peteĩ mba'énte la iñimportantevéva, rerrespeta va'erã Ñandejárape ha ejapo imandamiénto he'íva, péva hína pe ovligasión entéro persóna orekóva. Gracias, mantén de lectura, Juanita. Peporandu he'i, Mba'éichapa ikatu jahechauka Jehovápe jaagradeseha umi mba'e porãita ojapóva ñanderehehápe? Hermana Natalín, por favor. Bueno, he'iháicha Eclesiastés, jajapo va'erã opa mba'e Jehová he'íva, no? Ñamotenonde va'erã Jehová servísiope, ñande rekovépe, ha jahecha ijespíritu sánto tañenesãmbyhy opa mba'e jajapóva. Ha si bien araka'eve ndajapamo'ãiha Jehovápe umi mba'e porãita ojapóva ñanderehe, si ikatu ñanembovy'a chupe ñañeha'ãramo jaservi ñande py'aite guive. Upeichaite. Bien, el resumen, Jehová oiporaiterei jaiko vy'ápe para siempre peteĩ paraíso paraísope ko yvy ape ári. Ha jaservívo chupe ñande py'aite guive ikatúta javy'a ko'ág̃ama voi. Pe repaso oguereko mbohapy porandu. Pe peteĩha porandu he'i, Mba'éichapa oipota va'ekue Jehová oiko Adán ha Eva? Hermana Mimi, por favor. Jahecha haguéicha no ke Jehová oipota va'ekue ke Adán ha Eva oiko peteĩ paraísope, oguereko heta mba'e, así ke ha'e oipota ke oiko porã, omohenyhẽ pe iguy ha oñangareko hag̃ua. Aguyje. Natalia, por favor. Ome'ẽ chupekuéra, no, opa mba'e oikotevẽva, peteĩ óga iporãitereíva ha incluso rete iperféctova, no, nunca, no, no, o sea, nunca debían morir ellos ni enfermar. Claro. Pe mokõiha porandu he'i, Mba'érepa ja'ekuaa Ñandejára propósito ñandéve g̃uarã nokambiaiha? Hermana Laura, por favor. He'iháicha Isaías 55:11, Jehová opromete opa mba'e la Ñandejára he'íva ndojevymo'ãi Jehová renondépe oñekumpli'ỹre. Ha ikatu ñaime segúro opa mba'e Jehová oipota ñandéve g̃uarã katuete oñekumplíta. Aguyje, Laura. Hermano líder, por favor. Ha jahechavéikuri ajépa peteĩ casa usurpada ajépa oñembyaipáva ikatuha ojearregla jey, porque la ipropósito ajépa ha'e ojeiko hag̃ua pype, ha'e peteĩ herencia. Upéicha avei ko yvy Ñandejára ajépa ha oprepara va'ekue umi ohayhúvape g̃uarã chupe. Ha jepe Adán ha Eva ndovaloráikuri péa pe regalo, ha'e la ipropósito oĩti en pie, así que siempre oñekumplíta. Ha ko'ág̃a heta persóna oñohayhúva Jehovápe, por ehémplo ko'ã rreunionha rupive oñoaprendéva Jehovágui ha ohayhu chupe, ha umívape ome'ẽta Jehová. Claro, peichaite. Pe último ha mbohapyha porandu he'i, Mba'éichapa ikatu revy'a añete? Hermana Cristina, por favor. Jehová ñandeapo javy'aiterei hag̃ua upe ára no, opa ára g̃uarã. Ñañerendúramo chupe katuete javy'áta ha ñane vida orekóta sentido. Aguyje, Cristina. Hermana. Sí. Bueno, jaikuaáke heta ko tiémpope ñane provléma, péro ha'e katuete ome'ẽ ñandéve pe mbarete ikatu hag̃uáicha javy'a ko tiémpope ñaĩvape. Upeichaite. Último comentario, hermana Micaela, por favor. Jadorávo Jehovápe isentido la ñande rekovépe. Así que adorar a Jehová es lo que le da verdadero sentido a nuestra vida. No hay duda de eso, hermana. Iporãiterei, hermano-kuéra. Aguyjevete peẽme pende preparación ha comentario iporãitereívare. Aprende ko este día. Por ejemplo, ñaaprende mba'éichapa, mba'épa ikatu jajapo ñaha'arõ aja pe resurrección, jahecha umi consejo oñeme'ẽva ñane hermanokuérape ha ñandéve avei en este caso. Jahecha mba'éichapa eh, mávapa raka'e umi profeta ra'ykuéra, ñaaprende avei. Mba'épa jahechavéta otra semana? Mba'épa oiméne ñaaprendevéta? Jahechami avei. Eh, ha'e. Otra semana ñaaprendevéta, por ejemplo, akókua parte. Hetave la oĩva ñanendive umi oĩvagui hendivekuéra. Kóa ko, kóa ko frase Eliseo ha'ete ko he'íva, ti, viste que pe ohugáva pe fútbol, omoĩ titaquito, ojapo titaquito ha pe pelota omondo ikupe oto. Péicha lénto he'i pe iñayudántepe. Ani, tranqui, eime tranquilo ápe. Ñanendive. Mba'épa oime noñe'ẽse upéva? Upe otra semana ña, ñaime ápe ñaikuaáta upéva. Así que, mba'e mápa jahecháta otra semana? Jahecháta mba'érepa Eliseo avei ko'ág̃a ndoaceptái pe Naamán regalo. Mba'ére? Bueno, upe otra semana jahecháta avei. Ápe reunionhápe. Péro oĩve ndaha'éi upe añónte. Heta tembi'u oĩ hína otra semanarã avei. Mba'érepa ñandepojera va'erã ha mba'éichapa ikatu jajapo porãve? Otra semana jahecháta avei. Va ave, salón-pe. Así que ñaime invitado upearã. Bueno, jareko unos cuantos anuncios. Primero que nada, jareko pe reunión con los precursores el 24 del 12 a las 10 de la mañana, ápe. Así que, precursor de cueva, el 24 del 12, 24 de diciembre, ápe, a las 10 de la mañana. Jareko reunión. Reunión ancianos kuéra ha precursor kuéra, reunión anual. Otro anuncio. Jaháke pe ahí mbegue'i ipukulento hína. Eh, Hey. Videos de disfrute de la vida. El libro Disfrute de la vida contiene, enla contiene enlaces. Ah. Contiene enlaces a unos 200 videos. Algunos son fragmentos de videos existentes. Quienes usen la versión digital del libro pueden acceder a estos videos mediante el enlace incluidos en cada lección o utilizando la página multimedia de cada sección. Ahora bien, nos complace informarles que los videos del libro o del folleto Disfrute de la Vida también pueden encontrarse en la función de búsqueda en jw.org. Si les cuesta localizar un video, búsquelo por su título. Tengan presente que si un video y fragmento tienen títulos similares, ambos aparecerán en los resultados de búsqueda. Conclusión. Ya, acá buscador. Segundo mba'e. Solicitudes vencidas. Mba'épa oiméne he'ise péva. La solicitud para el programa de voluntarios A19 y la solicitud de voluntario local de diseño y construcción DC50 vencen a los 3 años de enviarse. Muchos publicadores mandaron solicitudes cuando en enero del 2020 se hicieron disponibles en línea en jw.org. Por ello, un gran número de solicitudes vencerá en los próximos meses. Si han, si han enviado una o más solicitudes en línea, recomendamos que revisen las fechas de vencimiento en jw.org. Dado que proveemos una creciente necesidad de muchos voluntarios, les rogamos que analicen con la ayuda de la oración la posibilidad de mandar una nueva solicitud. Agradecemos el espíritu de sacrificio de quienes están dispuestos a ampliar su servicio de diversas maneras. Mba'éiko he'ise pocas palabras. Emondo rire nde solicitud 2020 oñepyrũve enero-pe, ñamoĩ chupe. Y dentro de poco va a vencer. Así que vamos a mirar si en nuestra solicitud virtual, si está por vencer, así si volvemos a mandar si, si queremos. A ver, ñaiméke atento pa. Pépe vende. Ko'ã mokõi mba'e ndekuri, ipukulénto nde. Bueno, ñamohu'ã hag̃ua aty japurahéita pe purahéi número, a ver, número 139. Mandu'ápa la héra? Katuete. Péva ha'e hína ha'e. Ndépa rejehecha voi pe mundo pyahúpe omopyendáva Apocalipsis 21, 1 al 5. Che. Nuestro magnífico instructor que estás en los cielos, estamos muy agradecidos porque hemos realmente disfrutado de estar en tu casa, Jehová. Cuánto bien nos hacen recordar, Jehová, lo que tú nos prometes. Sabemos que eso es fiel y se va a cumplir, pero el recordarlo, Jehová, no, ahora nos fortalece, nos hace, nos da fuerza, Jehová, para seguir aguantando. Pedimos siempre que nos siga ayudando, Jehová, sabiendo que a este sistema inicuo le queda muy poco tiempo. Lo que todo, cualquier cosa que nos pueda ofrecer este sistema es, no tiene nada de valor, Jehová. Pedimos siempre que nos ayude, Jehová, a poder beneficiarnos de la instrucción que nos brindas por medio del esclavo. Queremos ponerlas en práctica, Jehová. Queremos hacer crecer el amor que te tenemos. Asimismo, también se lo queremos demostrar a nuestros hermanos que quizá no han podido asistir por algún problema de salud. Queremos mandarle un mensajito, Jehová, y demostrarle cuánto los amamos. Pedimos siempre, Jehová, que nos sigas bendiciendo. Pedimos, Jehová, también por los hermanos alrededor de la tierra, porque sabemos que hay algunos que están pasando dificultades, Jehová, están pasando pruebas. Y pedimos que los ayude, Jehová. Un poco más y vamos a poder disfrutar de tu magnífica promesa. Pedimos, Jehová, siempre que sigas bendiciendo a la congregación, que se puedan realizar los arreglos de predicación que tenemos para mañana. Pedimos siempre la guía de tu Espíritu Santo, Jehová, y rogamos un perdón porque día a día nos equivocamos. Humildemente llegamos hasta ti, utilizando el sacrificio propiciatorio de tu Hijo amado Cristo Jesús, y es mediante él que te agradecemos todas las cosas y te decimos amén, Jehová.